ikrri ɛymi igllin. Imzdaɣ-nna iɣ mcarakn y lbɛd nnan i Bn Ɛukan: Yan ṣbrna, wayaḍ ur a ttṣbarn, iga kullutn taqurt. Yan shrna, wayaḍ ira ign lḥsab ur iffuɣ ul ffuɣna. Yan xdmna, wayaḍ ur akk xdimn, igi ur kr txmmimna. Ikrrayn-a, ikrrayn igllin. Ussan-a ar hlli ttazzaln, ayyur zud xut iɣil ssaɛt. Bu lkri ur issn ɣ ara yfru bnadm niɣ as ifɛl uqra. Amṭṭa d usmammi han ur tn issn, a gis akk ur txmmimt. Lmuɛanat n ikrrayn tggut had film slla yassn. Ikrrayn-a, ikrrayn igllin. Ur ihnna ur iraḥa ya ikrn, ɣ lbit ur illa ɣ rraḥt. Mknna ka skrn igllin iga zud yagal yili taqqayt-a. Wanna ur itɣama wana wad bnadm tkufr tasa-ns. Ya mulana lɛali k yaɣ nrjan middn kullutn tifawt. Awa mbark umsɛud a Dda Buslam. Nkni han wellah ar ak nfrḥ zɣ ulawn-nneɣ. Lli hlli tfukkit tamukrist llan trit nk. Hat ur idrus ma hlli ttazzalɣ. Ḥra hlli ur iga da dduṣyan. Awa cuf a Dda Buslam, ad d-tawit lflus-an, tskrt s-asn kan lmecruɛ. Ma ɣad tbbit imik? Tufit-iyi d ageltum, ar ukan alli swingimɣ, wayen ur ssneɣ ma lmecruɛ ra t-skreɣ. Max a Dda Buslam, ad ur tskrt ɣad n dirm d iselman taṣṣnarin-nsen? Uhu! Hati kiyyi s trit ad tkt rrwaydi a Dda Buslam. K trit argaz a isiziwr takka ibdi? Max ma yaɣna tirmt n iselman a lgammrt? Aywa, imma iɣ ifta Rebbi yawi-d taṣṣnarin n iselman s iɣ d-yufa lbeḥr izwa, mani ɣ ra yaf iselman? Fissat, nekkin a rad as-iml ma ra isker. Lɛindak a Dda Buslam, sell-ayi nekki lli yak iran lxir. Max ad ur tftut tẓurt lmqam n Nnbi, ayenna d yaciḍn, ar t-id-tcṭaṭ tarḥmt. Tɣẓan-ak, wayenni nekki ad la tawsa, nekki ur rad ak-nniɣ lḥaj Buslam, wellah waxxa k-in-ufiɣ Ɛarafa. Max, ya tḥeqrt. Ḥaqqan kemm ur as-tlad manik s a iqqra lḥemdu. Wellah a ɣikli s a iqqra lḥemdu, amek ad s-iqqra lkuffar n Qurayc. Dda Buslam, cuf, awi-d lflus-an, nekk a rad ak-iml ma lmecruɛ tskrt. Dda Buslam, max aylli daɣ ur tskrt kiyyi tamɣart n ljdid tahel daɣ taru tarwa ma kkis-unnazen cwiya ti tmeqqurt ɣ ixs? Hati yufat. Awa ɣik alli sakin awa da tskart. Cɣur ar kix tahelt, tarut icemkarn, ar tn-tṣddart Ccinwa. Iɣẓan-ak lḥsn a Dda Buslam. Ixṣṣa-k ɣar iɣ ra tahelt, testit kra n temɣart illan s leɛqel-ns. Zund nekki. Ahya dawi, ik ur dis tram ad mmattiɣ ɣef tuɣma ɣa gganeɣ. Max a Dda Buslam? Qa wa ur isul teskrem ḥetta tsawleɣ. Is tessnem ma ra isker Dda Buslam? Ma ra isker? Lɛaqel-ns. Ur d ana isker Dda Buslam. Tessnem ma ra isker Dda Buslam? Sida. Berra ya lbas a xuya. Bismillah rreḥman rraḥim. Ya Rebbi ssalama. Berra ya lbas. Lɛindak a Dda Buslam. Nekki ɣ rad iyi-tsafat. Iqqar iḍnan, ma xas isn ur tsɣ tigmmi-ad, nstahel ma ra itahel. Nṭṭay ma ra nṭṭay. Nzdaɣ gis, tzdaɣt gis, nekk d igenna i rraḥt. Irwa asugan is t-tufit. Tfhemt kra? Ur ssneɣ. Hat tut lbal. Lḥsn, tuckid? Ɛla sslamt-nnek. Iyyah, uckiɣ-d a Lla Ijja. Ini, ur ɣid tlla Keltum? Uhu, tedda dar xalti. Yak labas, ma mu st-trid? Riɣ ukan a Lla Ijja ad teqḍut yan lɣraḍ. Maca id ur tnnit uhu. Merḥba, sawel, hayyi ar ak-d-selleɣ. Ay ur tnnit ɣar iqqariḍen. Han wellah ar ten-ḥermeɣ. Wellah a bla ntna iga lḥal. Lliɣ ay trdlit 100 dirhem ar tadeggat. Waxxa, mani rad zas-ik tekk 100 dirhem a nekki ɣid s tdeggat? Hati yenna-yi umeddakel-inu anda i d-acka tdeggat, ay d-yawi kan lflus. Awa lliɣ iga lḥal ɣikan, max ad ur tt trḍlt s dar bu tḥanut ar tadggat trart-as tt? Wah lalla, ijja kra d yirna tkridiɣ dar bu tḥanut, rhneɣ-as lpurṭabl ḥtta lmagana n uman zatta. Awa ɣikan tjla nufa-tt. Ula ɣila rehn-as daɣ kra. Yak iga lḥal ɣar tadggat, trxa jjrrt-ns. Qmar ad as-rhneɣ lmxedda lli f gganeɣ d lkacca lli s addaleɣ. Kiyyi kra ma d as-trhnt. Waxxa, nekki trit yay seg ilmsmn ad tin tzzenzt ɣ ssuq, hati, ayenna igan ad t-igen s teqḍut sis lɣarad. Wah lalla, ijja nucka ad ɣ-qḍuɣ lɣarad ad ila ssix tzzenz ad lmsmn. Mara fell-a ttinin mddn? Is a giti tḍṣṣat, yak? Uhu ya Lḥsn, ur a gik ḍṣṣaɣ. Nekki han trit iseg ilmsmn lli d yaciḍn ad tin tzzenzt, tasit ad t-igen s, hati, ur trit han ifassn g ugayyu-nu. Mara d ak za skreɣ. Lḥsn. Dda Buslam, baraka lk, turid bahra ya. Qlan ijja. Mani tɣawal ɣwad ar ittazzal? Ur ssneɣ a Dda Buslam, ɣikan s a t-id-temnat. Qa wa hati nekki s yakk iẓma, ɛlayn ad iluḥ. Ini-yi, illa ɣid usebbaɣ ad neɣ d iffuɣ? Ur awd ssneɣ a Dda Buslam. Waxxa wa cur izan s as-sduqqreɣ i Si Ḥaḍr. Ya Laṭif, ur illi mara k-ijja tsalat tawuri-nn. Asebbaɣ, wa asebbaɣ, isaɣ-it tlit i Ṛebbi. Dda Buslam, ad ak-irḥem Ṛebbi wi lli k-yurun, ad isul Ṛebbi ur tinit asebbaɣ. Hati mya n ddur ad ak-nniɣ, hati Ṛebbi nekki ur sul giɣ asebbaɣ. Nekki Ṛebbi giɣ anaẓur, giɣ fennan n tckili, is tsmagan fennan n tckili neɣ d uhu? Ma d agzay sellan, ma d akk issen isɣin tellit, inna-k, hati Ṛebbi nekki giɣ anaẓur, lfennan n tckili. Qa ɣila ṣafi, wazir ttaqafa, ur a iggan, ur a icta, ur a issa, ar s teqqelt ɣar ad s-isawel, ad ak-inna hati ra nna ckiɣ, ad ak-faɣ tasmɣurt. Dda Buslam, is a giti tḍṣṣat ɣila, yak? Awa is ma tskart, hayya ɣ ngitent ɣ useggur nekki dik. Ha ussan kan d lqeddam, ṣafi? Qqareɣ inna tehlak taflana ddunit n ṣṣbaɣt. Ur juz ḍart ad tezrit ɣar ya ufus n ṣṣbaɣt f usarag. I Ṛebbi ẓri zaɣ mmi rad ma ṭṭakka diya. Ẓer, ẓer, ẓer. Dda Buslam, ur tajjit ak teḥtaramɣ, yak? Hata wa Ṛebbi nekki nniɣ-ak anaẓur ad giɣ, ur sul giɣ asebbaɣ, ixtrit ma d ak-ittṣwaben ɣid awi-d asebbaɣ ad ak-t-isga dda ur d nekki. Hati i Ṛebbi itkellfen s tgemmi-ya. Neɣ tessneḍ ɣar kun ara d-tackit anda wit lekra, yak? Ɣanna mu tessent. Awa hani Ṛebbi nekki. Nniɣ-ak, anna asebbaɣ ad giɣ. Nekk ad aɣ-iḥfeḍ Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ur smattaɣ i tgit. Iɣ illi ttinin medden, is Ṛebbi ma yella Ṛebbi lǧar, isna la gayen s taksart, is ad tɛejjabeɣ nekki, mra d-isteɣlit mani ra tlekmt. Mani ra d-lekmeɣ? Qad yay ugdud zud kiyyi, hati mta d-is nekki giɣ ɣikan lli tgit, ra as-kkaɣ awddi ɣer lǧir, netta beɛda irxes. Wak, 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 Dda Buslam, rad iyi-tskufert, rad ak-nniɣ kra ur jju slat ɣ lḥayat-nnek. I Ṛebbi a weddi a Sɛdi, ha. Cur, cur, cur. Yallah, ad necc kra iselman, hati ḥra-ten-id iwiɣ, rɣan ukan sul. Ma da tini? Iya. Iselman? Iya. Ukan tajjit yark ɣid rgm ssaɛt lli. Iwi, ihenna lḥal. Qad jarna nga, ihenna lḥal, wah. Iselman. Qa Lḥsn, ma tflak iggurn azal lli tudert ihelli ɛlayna wedda di tluḥt. Qis dark ihenna lḥal. A nekk a Dda Buslam ur sul ɛeqqleɣ f ugayyu-inu, xṣan-iyi lflus n lekri, ha ixf ugayyu-inu ickad ɣilad nit. Hata Lḥsn kiyyi, tirsi a ur ak-ijja tlekmt mani. Wa kiyyi ar tsiggelt ad terbeḥt s yat teklit, fut tisɛa iɣan. Cur lli kiyyi ar d-iyi-tamẓ. Ma ra k-yamẓ, laraf? Wellah a weddi a Dda Buslam ur iyi-tamẓ. A ur iyi-sul takzt. Rad sɣaɣ ya umubil mecka ra yili. Sɣaɣ yat tgemmi ɣ anck n tiran. Sul ur a gik ferrḍeɣ a meskin. Ara izɣin yat 200 dirhem ar ixf uwayyur. 200 dirhem, awa is ma tskart. Bikkin ɣalli rad iyi-tekft kud nna terbeḥt. Ara wa ma gik tskert tseqrim. Fell-ak iɛfu Ṛebbi. A iɛfu Ṛebbi, nna At Lḥusayn Amerrakci sul iga s llaḥn. Wa d awa iɛfu Ṛebbi f luqti. Amin, Allahumma amin, amin. Lalla, cuf xalti Xadiǧa tuzn-an ttṣawer n lkettan, tenna-yam ẓer manwa gisn a trit. Rad ẓreɣ. Tessent ma tskert a Keltum? Hak ssi kemminit, hati kemmi kan mu triɣ. Uhu, nekk a lalla ur iyi-txeṣṣa tjellabit. Ma kem za ixeṣṣan? Hati kkis kan nniɣ ad tbudlt tajllabit-an lli bdda tlsit. Hati ḥenna tgit zun iɣ n dis tzdit. Hati nkki ma tskr ɣ ad ixṣṣan ur tajllabit. Wa ḥenna ma tskrt ad gis isahel Rbbi. Ini-yi, ma sul tskrt ddunṭist-lli? Wa ɛli, ɣwan ɣir ajjit ar gigi itflla, talli tin dis ikkan turid ɣilas lblaṣt-ns. Awa ḥenna ad isahel Rbbi, han tamazirt-a ur darnɣ abla nṣbr. Iwa ma ra tskrt, ḥtta ttɛlim lli mu rggleɣ, iwa s izd nttan ad itsul iqqan. Nkki riɣ ɣar ad ssnɣ maf a trgglt i ttɛlim, llan middn ẓuẓẓn-t, ma km yaɣn kmmi? Wah la lalla, willi ad gis illan ad tugraẓ, ha ttnsiqiyat, ha nnaqabat, gan-asn akccuḍ ɣ rrwiḍa, wanna d-iffuɣn a isawal f izrfan-ns, bbin-asn lflus ɣ tcehrit-ns. Hakkak, ini ɣikan a iga ɣan, wa nniɣ nit maf bdda llin liḍrabat, imma za tazzanin igellin lli mi ttsikin ussan n tɣri, man ddnb-nsn? Wa ɛli, tazzanin, is nit iɛjb ɣikan, ur kurhint ad akk ur tili tɣri. Tit nit, tazzanin, ur tassnt ma d-igguran ɣ ddunit. Max iza lxuṣuṣi lli ɣ darsn ur illi umukris-a, iɣ d ntni ar d-sskcumn lflus? Ha, lxuṣuṣi, ha kmmin tnnit, ad tin taf ntni nit a igan ssabab i lfawḍa-yad lli kullu ijran, ur kurhn ad tsbidd lɛumumi bac ad xdmn ɣar ntni. Awa ziɣ dɣa nn iggut ma gis ittyinnan. Hat ur gis icca takurit abla lmunaḍilin lli ikṣuḍn s tmazirt-ad. Ikerrayen, ikerrayen igellin. Imezdaɣen iɣ mcaraken, yal bab nnan imneɛ ukan. Yan ṣebren, wayaḍ ur a ttṣbaren, iga kullu-tn taqqurt. Yan sehṛen, wayaḍ ira igen, leḥsab ur iffuɣ ula ffuɣen. Yan xedmen, wayaḍ ur akk xdimen, ihi ur kra ttxemmimen. Ikerrayen, ikerrayen igellin. Ussan ar helli ttazzal, ayyur zud xuti ɣil ssaɛt. Bu lkri ur issn ɣ ara yefru, bnadem niɣ as ifal uqra. Ameṭṭad usmammi han ur tnis, lagis akk ur txemmimt.